Central forces launched an operation against village volunteers in several parts of between Kumbi and Thanga constituencies in the wee hour today. While there was no report of any arrests, the security forces reportedly recovered arms and ammunition abandoned by the village volunteers. Peeved with the development, a large number of women folk thronged Kumbi police station. Opposing the seizure of arms till the conflict is over, the women folk demanded return of seized weapons to the public. A brief scuffle broke out between the women protesters and central forces. The central forces resorted to fired shots in the air to disperse the protesters. A team of Bishnupur SP, KSH Rabi Kumar and Thanga MLAT Robin Dhru rushed to the spot to pacify the situation. Cookie sing na ako say round of salaga thamme ako gi chingya tamya khuding mak se cookie gi bunker loina mak sakre aduna ako mai tai sing se mi pai daga leiba matam ni sida ako gi khun ngak pa sing na sathok chasin tawba matam da tanaraga khulai munna na ba phana na ba central government na tharapa army sing sina tawriba thawong se ako mama oibi ako na ta sing na yaning de ako gi khun ngak pa sing sida khulai amata yawdana karam haina lan thengna gani Mama oiba machan oiba machi oiba akoi sibu karam haina makhoi na nga ka dori makhoi dagi khulai mulla mulla ga lairaga di kuki gi saita lairiba illegal migrant sing sigda pairiba khulai sing sidi karigi munbira bano akoi mama singna ngasi babada hingba ngamni base khunga liba isa sing sina kanbira ko dagi laijabane akoi gi isa sing lairik tamduna laijagada ba sanaduna laijagada ba mama mapa oiba singda kezadana laijagada ba isa mayam sing ase Nasigi lanjina maram oiraga isa sing se loina manghan birabane isa sing asigi maraiba kari oiga dori bano khang banate sida so amuk maitai de onjalaga tamdana lo laiba singdana lo laitaba masigi thabak se aikoi sungya yaningde aduga ngarangi thaudok sida aikoi gi khunga pa isa sing Indian Army sing na tanarapadagi makhoi khulai hundo amaga chengi bane Chen giba khulai sing se makhoi na lausili base kumbi police ta sinani haiba pauk tabadagi aikoi kumbi police ta laksabani adu bo hojik kumbi police ta gi Bisempur da amuk pugani hariba thawong sidi mama aikoi na yaningde aikoi lan matamni aikoi lan da kuchu khulai yaudana icha sing asibu mathabak yongadra haiba question se ai Indian government da hangjage aikoi se Indian citizen ama oina aikoi gi right leitrabra aikoi gi michang ama ta leitrabra aikoi gi maitai gi kak tana haliba sing se CBI na NIA na kari thauram ta thabi khage aikoi the proof praman pibio aduga aikoi gi kak tana haliba myam sing sina kari mata tawdaga kuki gi damakta di aikoi maitai da hanjan awaba piba gi thabak se asi tawbiga no na mayam je pullaga somna kan de ye asapo imai be nge sapo ye na lakne ba je yomi je kai gi non chang kan da siphai je moi ani hum di thore aduga kaim da hai di khudang je loi lai chi thamame si kai gi no hai bane da si akoi maitai gi nupi da moi na khut thai je kai gi no ba se
ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ FIR ꯄꯥꯟꯕꯤꯌꯣꯕ ꯁꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯌꯣꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯌꯣ ꯃꯔꯝ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯃꯔꯝ ꯄꯤꯌꯣꯕ ꯁꯦ ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯠ ꯂꯩꯊꯦꯝꯃꯤꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯁꯦꯝꯄꯨꯔ SPꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯤ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯒꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ MLA ꯇꯣꯡꯃꯔ ꯔꯣꯕꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯕꯤꯁꯦꯝꯄꯨꯔ SP ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯕꯤꯁꯦꯝꯄꯨꯔ SPꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯤꯁꯦꯝꯄꯨꯔ SP ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯝꯗꯅ ꯊꯧꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ PHQꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ SKTVꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤꯕ ꯗꯅꯥꯋꯤꯗꯣ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔ